Silo aipé sokola dolíngkang, édémpila sokola karadung, yubgel daroptoném, odokké bílíng ngoluk Magbora lok langka. Karamyébong supak ngolu doyébong, gíkumam sodubong, asa sopé kokoné kírídém. Siram, ngo, siram, ngoluk dolé dé, ayo katok. Siram ngo. Sokola sé ajouko, doné dé gasumko, odokké but mírsapirko, ori, odokké alo, édémo iligel doyé, kap dopoyébo nampo ori sé, odokké kokoné ngo kírídém goksula doyébong, odokké buluk logola ajouko dodaggom dotoném pidak, édémpila goktak, kokoné kírídé gíayébong, gíangé dubong, odokké nolu supak kapoto, ekdom kangkan kangkaném, kokoné ngo. Moduk, Arif, odokké Bontimoni, okola Sunita bí. Sunita, Sunita, aru gíayé, ili gíngabai dobong ha, Paguni bí lang Sunu bí ha. Ele, Sunu bí déngang. Supak ngolu doyébong, odokké yongtakbong. Dokané kato. Moja. Sunu bulu, dopabomna ready. Sidiko dolil dungan nolo. Are, Arif bí doyangai bom dobo, wa ngolukké donné dekko dung kato, anyi dung. Paguni bí sin anyi dung. Noka, domane, dota. Édémpé doyo, okko édémpé doyo. Are, doto, apu ekeloge. Doporang. Ba, josagi bita, josagi bita. Okko? Aipé ma podung da. Oh, Moduk bí kap dodak ba. Oh, sa, édémpé sol do apla dum. Ngom silete. Dokudanto. Aipé dopodagga dojin jirin danto konéng kírísé. Odokké inche bun mírsí asigo kírísé majouko lebitak letak kangkito. Édé basika yakjin jirin danna dojin jirin kotom.